kero do xamaru son ko son kan xam kan xaga dimra sulum war fa kan xara nga son kan kan negel xatal nga kibe morot mon xobaru jop xara nga xobaru lora jamaane ki son mandaro ni man ko ban xara nga me wadlu xaku ngel kebe xatam ko ku mara xano ko xaga single ke tam ko ma gollu kitu ko mun na fo ne xawtu ndi xara nga xaga single ke tam ko ma gollu mun na fo ne ndi xara nga fanka gol kitu non wulunde gollu xoku nga xaga sigel ke tan ko nga araban kan ki xada nga ki haqati dang ta xa sigel ke tan ko nga kaati nga xada nga gir ki ke tan ko nga golli kan xadu ko nga e tu mon dang nga tan ko nga jamane ki bank central le jamane ki sigel kan nga ko ngi mu katta adono fatam bakki karan jamane ki ko rek ci ko fel murabi tu mo ban xarani ki ne qatar jamane tor de bengi na yi igatel yi te nga ko nga xaga sigel ke tan ko nga ko rek te xak mo arabu jamano dang fa bismillah ona ban kharanga taqu khakunga ile kre khakunga jamane ke somandoro ni manke gen mohammed wulu bilal ona ban kharanga debe ke be gen ne mahoud sharqi maranga yo ken ona ban kharanga taqi ki katanya na gel ke tan ko nga ado yiman ko service lan ko kana nga ko ngai khaga sikil ke tan ko nga igan qawa munna fani kha safana min nga khaga sikil ke tan ko nga golu ko fmonto khada nga ko nga tu fanka ke golu ki ten khada nga ko nga mara ki ko fmonto no ko do ko nga anani haklu ngor wor mo ko be ko nga anani monon ko mu mutunde nga ko nga khaga sigel ke no nga fanka ke gol no ko ngir la den ko ben wutu ko nga e gan qawi ya ke bagandi ni yo ken no ban khara nga ni me wal ke ya katanya na gel ke bi khatan ko nga ina fini qasafa manan ko mu nga qawutu mo ko be ko nga ro gol nga qawa jikin mo ko be ko nga khaga sikigel ke bi khatan ko nga jamani ki moran ko monton su ko nga e gan qawon ne fene bak gol ko yo ken no ban khara nga katta bangant gol ke ko nga aro gel ke tan ko nga fi khawte le domi ko ko do ko nga gan qawa gol ki te ki kitu ndi ni ko do ko ina sembe ndi khaga sikigel ke tan ko nga ki kite kap kha ko ngel ke tan ko nga mara ke ko monten khara ko nga ta kan nga qawon ne fene bak fanka ke gol no akeng wul bilal ona ban kharanga sa de taqi ki kunga daru khantandu no ngo kunga ona ban kharanga marake agen ko kunga sarabu ci kinye ni may mi kha kunga taqi ki no nga kata tufa kata ko ni tufa ki kunga gi ni gel ke bi khatam ko kunga anani kille kha kunga e gan khawa de ber ni aga debi ku ben na kunga gi ni abdul bugru aro debi ki bi kunga yetna danga al mahjar yo no ban kharanga dubu ku fili na kunga anani kille nga kunga ida ga tufa anta ko ku do ko kunga anani gel ke bi khatam ko kunga gan khawa fene gel ketam ko nga degna li en kha kar nga ko nga do gel ketam ko nga horuma gan kha watelle dom jamane ke so manana ki be kha sikki gel ketam ko nga jagu kha kar nga ko nga do ron mbaku da gollu khabati kha ko nga kar tufa fana kha ta ko ndi gel ketam ko nga golli ka xaku nga xaga sikigel ke tan ko nga katini xam ko xada nga ko nga xaran ko rawu gollu xa taxmo ko xada nga ko nga murtane jamana yo gollu ko ko fmonton su ko nga xaw sikigel ke be xatan ko nga ana ni golli ka ke ko nga ana ni tagande nga ko nga hapu nga ko nga gan xawa xempene ke be ko nga agen ko ko nga sinim bane me jata gen ko su tam do fi le gollu ko ngono bana xaranga ali ko ni tunde nga ko ngi wuti digel ke tan ko nga ana ni ko fo ke be xaga sikki afrique jamana ko xada nga gel ke tan ko nga xaran ko ro xada nga ko nga yo ken ngono bana xaranga nga yimman ko nga ko nga kran ko raw ko da nga ko nga sorman ka ki ko ngi digango nga ragal ki be khatano ko nga golle ki ko ngi gan khawade berni aka ga tangana ko ko nga karbe ma nga ko nga rogil ketano ko nga golle ki aka ga sigel ki be khatano ko nga gollu mo nga ko nga ana ni gan khawate le mo ko ki be ko nga ga sigel ketano ko nga meren ka chunka kama ko nga ana ni joye gan khawa arono ko do ko ngi gol ki ten ko ngi gan khawa asembe ndi yimman ke kebe xaga sikki murtan jamane xadanga gil kebe xatano ku nga xaran xuraw xadanga ga bakka sormandu ka ki ku nga xaga sikil ketano ku nga jaglu ma xa karanga ku nga a xa digan xannu nga ku nga xaw sikki digil ketano ku nanti ga dingra ki be ku nga nani golle ki ku nga nafa ni gil ketano ku nga nani xotan ku ben xaga tangana jamane ki ku nga xaga sikki gil kebe xatano ku nga anani haqqat dangintu xa ku nga xaga sikil ketano ku nga maren ka cun golle mo nga ku nga dingra ki be ku nga nga murundu xa wuti xadanga xaga sikil kebe xatano ku nga i golle ki tu nga ku nga i gan xawa nafa ktene gil kebe xatano ko kuma agan kawanyana nafa dumanti kunda ki begeni tabara zaino no ban khanangi kha kunga jare kha ka kungi ya rakum ni agen kho clinique clinique ki bi kuma kha ga sikigel ke be khatam ko kunga dingra ke be kuma rakum ni den kha kuma kha sikiti golli ki ten kha karanga kunga clinique ngollu kha karanga ni gan kha wi sembe ndini ado gel ke be khatam ko kunga anani wotin to nga kunga i jare mo ko kunga gan kha wa yuru e ta kudu ko kunga na wasa me tigini yo ken no ban khanga kunda ki fanka yan kan ta digan kan no kha sikigel ke be khatam ko kunga clinique ki kunga i kata ayuru wandini mo ko ki bi kuma
ana ñi gël kébé xatam ko nga gol kitu nga ko yor yu ngeer wor moko kibik nga xaw sikit gël kébé xatam ko nga kliniki golu ko fonto su ko nga igan xawa e golu den ne kané ku do ko nga na ñi gël kébé xatam ko ko nga wotin to ku ben xagaru no ko gan xaw yu wutu moko kibik nga ana ñi nafa ga da bat nga ku do ko nga na ñi golle ki ko nga agan xaw ñi ngi ni yor wé xoro gël ketam ko nga ana ñi montoran bi xaga da bat xaw ko nga ina katta ikiti njuki ikama fait de kibi xaga bakka gel ketno ko nga tawasul pa sawab xaku to sawab parti ke no nga ni sorba kibi xaga sigel ketno ko nga fonna nga wu nga danga ko nga ay do gel ketno ko nga na ni xaran ko mp dunko ko bi xaga sigel ketno ko nga fonna nga wu xadanga duna danga ko nga xaan li taxi de bergil jamana to de be nga nak su taxaga sigel ketno ko nga fonna nga wu nga sigra xadanga yi mo suru nda xaga sigel kibi xatam ko nga sinuro ko bi ne xigi kan ko nga e gan xawa saqadu yi golli kitu nga no nga yo golle ke taxi nga ko nga xaw sigel ketan ko nga dantanto ko nga bakka gel kebe ko nga maroku jamane en kadanga ko nga ikata tene ta re kulu ko nga ran ko ra ko be gima ko golle ki ko nga igan kawa sankini fo nan kaw nga kawa tuin to golle ke na ngollite yi yekin wona ba nga kar nga parti ki yiman ki nga ko nga agni gel ketan ko nga Abdel Salem ou Mohamed Salah hadi nga kana kata bangandini nante parti ki ko nga gel ketan ko nga fo nan kaw nga mo ko surunde kadanga ko nga sinon no nga ko nga na ni hakle nga kama kaga siki gel ketan ko nga fo nan kaw nga sigra ke be ko nga ina jokki gel ketan ko nga idin denga kani hulundu khakum yi khaga sikigel kebe adam ko ngara bon kanne kha dende khaya kane gel ke tan ko golu kitu khada nga khaga sikigel tan ko jamaane ke khan mu khan ko nga yona ban kharang gel kebe tan ko dar so ban waqt fono no ko nga daru juma nga ko na ni gel ke tan ko nga bata ko filli khaku ngi gert gel ke tan ko nga goy mandana khaku nga ga bakka gel ke tan ko nga jamaane ke bank khora gene bank centrale ada yiman ke khaku nga khaga tan gel ke tan ko nga golli ka kebe gen khoku nga khaga sikigel ke ni ni muna fanti fini khada nga gene sini mi yokin ro wa khaw sikigel ke tan ko ni katun ku ben gina ngi ngi gollinti ya ku nga iga mulana katun ku safa ku nga arabun safa ne ngkan ne ka karang ku nga yo golle ki ku nga kanin gel ketan ku nga bata ko ku fillu ko nga ngirti gel ketan ku nga goy mandana ki ku nga do bank central golle ngono ko monton su ku nga ya dingra ke bi ku nga kata bangan nan golle ki a ka sikit gel ketan ku nga katun ku fu monton ma ka ka so ku nga safa ton ngi gel ke betan ku nga iga bangan mo ko bi ku nga wand khanu gen yo kin wona ban khara nga ni fi sakatante ku nga ka taron gel ketan ku nga golle kan ku monton su ku nga tu mo ne diga mo ka tanga na gel ketan ku nga ana ni fi ni nguti mo ko bi ku nga ana ni imi doro gel ketan ku nga jamane ke sig khanne ka danga gel ketan ku nga yirga sigra kibi ko nani film qawa jon tan frakh ni iguti moko kebe tigel ketan ko ngi man ko kuben gel bata ko sap jamane ke service lang ko ben ka golin gel ketan ko crossinde kharanga murtan jamane kadanga golu ko fmonto kharanga ko bar sanqi kadanga ko ngi nati danga hapa wona ban kharanga kharan ko pour la ko khatere gel kebe khatan ko ko bremo kharanga ko bar sanqa non kadanga adu gel ketan ko ko bar sanqa moko kadanga ko kharan ko kadanga ko ngi ngawa crossinde kharuna no nga yekin wona ban kadanga golle ke ko ngi katanya ngi ya tenu katanya no ko bar sanqa non kadanga jamane ke no ngi ko ngi khaw sikitil kebe khatan ko ko fuddu ko fmonto ko ko bar sanqi kadanga ngi khakata tene golle ke ku do ko ana ñu ko bar sanka non golli kitinga ko ngay gan kawa sembe ndini xran ko ra ko kadanga murtan jamana kadanga ado gel ke tan ko ngay golli kitinga ko nga na deni kane gel ke tan ko ngwa ko bar sanki kadanga ko nga gan kawa nyani danga nafay festival xaku nga xaga sikki gel kebe xatam ko nga théâtre no xada nga ko no ban xada nga xaka tade ben ni gel ketan ko nga dino su danga gel jamana ki todde be nga nokcho to no ban xada nga na nyaata anu nga ko ni katta nga na gel ketan ko nga ala ni gel ketan ko nga sorban be xaga gollini ma xaga fankene golli ki xada nga ko nga mun nafani xadin de xaya kane jamana ki ado jama falle xada nga ko nga yo teanu nga ko nga na ni gel kebe xatam ko nga katta tare ko mbaga ni gel kebe xatam ko nga ana ni sor qaso xada nga ko nga gen fankene gel ketan ko nga golli ki xada nga festival ki ko nga na ni gel ketan ko nga fedd dan to ko mi kata tiene golle ke na murnde de berigel ke tan ko nga anani mo ko be khatan ko nga golle ke munna fa nga ka tan da sem bindinde khada nga do ado dambe nga ka wa telle domé ado khille ku do ko nga jamane ke sararu mo ko hakku nga ka wa tok mi khaga sikki murtan jamane ka ko nga ina hakku fraagi ro mi na nga nan to ko me da nga yido duna dun ko ku do ko ni golle ke nga ko nga e gan ka wa na fa ke tene i fanke ko fmante non kubarum fo legere jamane ke fini nga wona ban khara nga jamane ke goda kati ko fo fatam bakke khakara nga ko ngail murabi toni katta kinye negel ke ton ko nga katar jamane en tor de binga ina ta danga duha ay gan qawa tene goda kati khak nga arabun jamanu khada nga ko nga ay gir ko mo ko kibi ko nga rak nga qawa wuni ni qaso ke kundu atanji ke nga yekin wona ban khara nga goda kati fanan khak ngoy do goda kati ko fo ke be nga qawa miktana tinis jamane goda kati ko fo talataria yona ban khara nga na nigel ke ton ko nga goda katunga ko nga ko fulan no
Imira Arabini, à l'ouvrir quelque chose, jamais ne quitte bien quelque chose. Sur les jamais ne quitte quelque chose. Il y a des cas pas quelque chose. Sorbal. Kubaro, on fait de plus en plus. Sérum, tu cherches à ne les deux carangs kubaro. Lorak. Mutant jamais ne sorbal dans une image qu'on a pas de carangs. Taré, chaque mangue quelque bien quelque chose. Ne m'a dit bien que c'est quelque chose. Gol qui te regarde en fanca qui a gol qui gagne. Il est né quand quelque chose gagne. Gol ni mara qui fait un gagne. On ne fait ni pas de fanca gol qui te carang. Campagne où l'un des cadres n'a pas réussi à gagner un combat arabe, on connaît un cadre n'a pas gagné un combat, on a ni gagné un cadre n'a pas gagné un combat, golikan ni banque centrale, tout le monde est mort. Fatamba kakaranga jamani kura katiki fol murab ni kata kinyene kata jamani ntor debe makuyan kawa tene taka hakuma gele kura kati hakto agene arum jamani kura kati marum son ko son kan kam ko nakati gana ko mata fane lo katrin ki haga dingal ki su kubarum fuddu kun kwangi tanali manga faranga son kan kan negal hatel ka kibe murab no atla mona ko mina laddi ni kan ma wad baneke son kan kan ne khairu do khay